Nih, nih, buset. Nih, nih, tuh. Kalau nggak kuat nih. Tuh. Nih, set, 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 ah, set. Nah. Nafsu nih kalau mau duit nih. Eh, jangan kata orang tuyul aja doyan. Tuh. Begitu. Balikan begitu mati ditusuk. Ah. Dalam kuali lu kudu masak ini hari ini palang pintu. Gua nggak bakal ngizinin dia masuk sebelum penuhin dulu persyaratannya. Oh, jadi ada syaratnya. Ada syaratnya. Memang pintu. Lu kudu berkelahi di sini. Bang, jangan kata palang pintu, palang kereta tadi malam digarotin. Buh, dia rayap. Kalau emang abang maunya begitu sampai malam itu Bang Jaya bakal turutin. Bayar abang kalau begitu bang kepiting japit kerang. Iya. Kerang sembunyi lubang batu. Lu pasang kuping lu biar terang. Lu hadepin dulu di jawara sini satu persatu. Gue pengen lihat jawabannya lu. Tuh. Lagi ngapain lu? Eh bang, Kurus. kalau lu mau tahu dalamnya rawe, lu kudu tahu juga dalamnya kalismanan. Kalau lu mau tahu yang namanya jawara ini, lihat gue sedikit punya permainan. Wih, gue pengen lihat mainan lu. Kurus bukan antara nggak makan tuh bang. Mikirin kontrakan. Tunggu bang, kalau mau tahu lebih banyak datang ke rumah. Bu, ngapain datang ke rumah lu? Cuci piring. Nyuci piring lu lagi. Kakinya tipis, batang cengkeh. Aduh. Jadi syaratnya kudu joget. Joget main silat. Main silat. Iya. Main pukul. Main pukul. Bah, pukul dua pukul mah juragan aja nggak usah diraguin lagi. Emang kenapa? Kemarin juara satu dia main pukul. Main pukul silat. Eh, pukul beduk. Ya. Ngapa jadi begini banget sih orang? Jadi syaratnya kudu berantem. Kudu berantem. Bang bintang sama nawan, eh hitungnya 1001. Berapa banyak kamu punya jagoannya Bang Jaya bakal ngadepin satu persatu. Yang mana jagoannya Bang Jaya? Oh, jadi lu palang dadanya? Iya, gua palang dadanya. Eh, lu malu palang dada, bawa palang pintu, palang kereta gua patah-patahin. Kalau lu mau tahu yang namanya jawara, nih cuman satu yang belum ada di sana lain. Bang, ayo. Ya, yang panggil yang silat. Ya bagaimana ceritanya? Apa-apa, tadi bagi dua. Bang, bulan roh aja dihitung baca rawi kudu pelan-pelan. Iya. Ini hari sama arwah pitung, kalau orang Betawi nggak usah ngaji dengan pukulan. Coba. Awas, awas. Macem-macem motor lu diambil lo. Oh, dia orang leasing. Orang leasing nih. Oh. Jangan banyak-banyak, sul pada nyontek. Pelan-pelan ada besan gue. Eh, belum berantem, belum disuruh. Menendang aja. Gimana? Gimana apaan? Udah boleh masuk? Oh, belum berkelahi. Itu baru buke kembang, belum kuenya. Oh, ada buahnya. Ada kuenya. Bang, Iya. ayolah. Bang, burung kenari warnanya hitam nangkepnya di waktu malam. Ah. Ayo datang kemari bukan mau berantem tapi mau nikahin juragan aye sama Empo Andita yang ada di dalam. Oh, tidak bisa. Tidak bisa apa? Tunggu dulu. Apaan lagi? Langkain dulu. Oh, langkain situ. Jalan-jalan ke pasar malam. Iya. Pulangnya masuk angin. Kalau emang juragan lu mau nagih perempuan yang di dalam, lu langkain dulu, gua mesti punya angin. Buset. Hah? Punya apa? Begitu pokoknya. Nah, lama lu. Kalau naik kereta jurusan Tangerang, sisik belik bekalan kawan. Ah. Biar kata nyari cerita zamannya perang mati mendelik masih gue lawan. Oh, masih tetap belum melawan. Gue keras. Oh, oke, pisau belati besarung tali. Asa pelan-pelan jangan sampai gompal. Gue nggak mau ngerti, nggak peduli nyari seperti pernikahan lu batal. Iya. Jadi tontonin sebar dong, sebar. Sebar biasa. Lulus. Oh, kan baru gua ngomong. Ya batu doang. Pegang nggak apa-apa buat bensin. Lumayan. Orang ini dua megang dulu. Iya biarin. Udah gue yang kerja dah lu nonton. Ajar, Bang. Berisik ya gue. Kayak kucing kau. Lu ngapain begini-begini? Lah gue. Dulu mah ketawa. Jangan ketawa kan disuruh serius. Iya tahu. Tuh muter mulu capek dah gue dah. Ketawa lagi. Aduh. Lumayan. Tuh bapak yang megang saksi sampai ketawa. Pelan-pelan aja. Gue yang cepat. Pelit lu. Kan Ntar gue yang digampar. Eh, kita satu motor, kita satu motor. Jangan sampai berantem lo di jalan lo. Kurang lu main anceman. Bego. Pelan-pelan aja. Pelan-pelan gimana emang? Ditempelin. Tempelin. Iya, coba. Lah iya latihan datang kalau malam. Kemarin kerja. Oh iya benar. Nih, tuh. Set. Tuh. Aduh. Lu mana bokeh beneran? Ya itu bayar pakai duit beneran. Sakit bego. Apa tuh Bang? Orang suruh berantem. Nama bininya yang dalam. Kenapa jadi kita yang diadu orang dia nikah? Aduh. Ayo dong, ayo dong. Muter mulu lo. Biarin. Ayo. Aduh lepas. Cici lu no lepas, makanya jangan keliwat kenceng. Mukul sama temen kenceng bener. Merah tuh. Ya, lu mah begitu. Pelan aja. Dengan action. Merah. Sakit, bego. Jalan lembek banget lagi lu. Seret gue. Sekali lagi. Ah, berepakan lo. Wah, elah. Asli bentar. Aduh. Gimana tuh badan gede kalah tuh sama yang gede. Ini doang emang ini aduh. Balas ya, balas. Balas, banyak ada yang misahin lagi berantem. Balas. Lu lawan dah. Biar seru terus. Nah, ya, balas sama-sama yang kecil. Ah, ya. Ah, ganti motor lu ditarik. Iya, gue lawan lu. Bang, tuh ngalang-ngalang rumah gedong di pinggir jalan. Biar kata tangan gue buntung pala gue lang nih, juragan gue harus duduk di pelaminan. Juragannya mau duduk di pelaminan. Ya, Bangkunya gue tebas. duduk di ambang, Hamba lagi gue gulung. duduk di ubin, Ubinnya gue bongkar. duduk di genteng. Masa iya duduk di genteng, bego? Mana, bego? Orang udah pedagang suruh duduk di genteng. Diam. Diam lu. Lu udah jatuh jangan banyak bacot lu. Lu jangan begitu hidung lu mendem. Eh bang, mendingan juragan lu suruh beli palu, pulangnya ke Mampang suruh beli kue. Ya. Bilangin sama juragan lu kagak gampang dapetin mantu. Wah, bener. Cakep deh. Kita musuh kenapa lu tosan? Ada. Bang, di sana tembok, di sini tembok, tembok satu tuh tenang jebol. Eh tampang udah goblok bukil kita tekan rompong. Balas, balas. Aduh, tuh muka apek banget tuh muka. Tatakan rompol. Jarang lu ngopi. Eh bang, pukul tontong kayu cerme. Iya. Duit juga pasang dadu. Yuk kita tonton rame-rame. Ini dua jago pengen dadu. Nih, tuh, nih, tuh, nih, nih, tuh, tuh. Nah, Nah, buat bensin kan lumayan. Bener. Gondrong. Tuh bensin lu gua balikin. Lumayan pada lumayan. Pada manjat capek, Bu. Gimana tadi bang? Ulangin, ulangin, ulangin. Nih gua kemarin nih. Ya, ini gua gatak nih kemarin. Pelan-pelan aja, Petak. bego. Nih, nih. Dia lu hidung lu jelek. Nih, nih, tuh, nih, tuh. Nih, tuh. Nih, tuh. Kemarin lu. Oh, potong rambutnya. Ikan gepi. Oh, maskot. Ini kan Air. Ini burung lakpet apa yang pantang? Ikan cupang. Burung gereja, burung gereja. Lu mau ngapain di situ? Ogah di sono kalah gua dibayar ntar. Ya, sono. Sama, tenang. Dibayar juga. Ada gue kalau nggak dikasih gua kasih golok. Biar yang lawan mah. Bisik. Dibayar begitu. Gimana bang udah boleh masuk belum? Enak aja lu masuk. Masih ada gua di sini. Lu nggak tahu. Gua di sini jawara di sini. Yang gitu, tersahor. Eh bang, ntar berbunyi petong isi pelor 12 kantong. Jauh gue tembak deket gue potong biar mayat lu nenek-nenek yang gotong. Nenek-nenek yang gotong. Emang ada perawannya sini? Lagi mau yang perawan udah tua lo. Bapak merah banyak Cinanya. Iya. Tanjung Duren banyak Betawinya. Eh, baju merah siapa namanya? Gerak dikit, patah tukang liginya. Oh jadi berkali di sini pakai nama? Iyalah. Eh lu kenalin nama gua Abdul Somad Sayuti, orang yang ganteng matanya jeli. Eh musuh kagak aja cari tapi kalau ada pantangan buat air lari. Hebat juga lu mah kamu lari. Gimana baik mau lari baik rombongan PA. Ya, Lu PA. bang keramang keromong, kayu ini kayu perak. Ya. Lu ngomong jangan ngomong. Ntar gua pukul lu, muntah berak. Jadi, ayo. Nih, Eh, patah nih. nih, buset. Nih, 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 tuh. Kalau nggak ketemu nih. Tuh. ayo lo. Nih, set, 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 ah, set. aja doyan. Bang, gimana bang? Kayaknya udah kalah bang. Apa kita nikah aja menjaga sebelah? Udah gemet bang. Bukan main. Bang, kalau udah siang jangan nyalain lampu, kan ada matahari. Terus terang ayo udah kagak mampu, mendingan abang yang lawan sendiri. Kan nggak ada yang bayar bang. Skakmat, skakmat. Jadi tambah ini bang. Sikat bang. Ah, tuh udah denger kakek. Tambahin nggak nih? Ajar lu bang. Ayo. Bang, jalan-jalan ke Mayoran. Ya. Jangan lupa betul. Lo kasih rasa nih ceritaan gue yang puh. Nih. Aneh, aneh. Nih. Mana nih? Nih, set, set, nih. Set nih. Nah, patah nih. Nih. Ayo. Ayo. Nih, set. Ah, ya, set. Ya. Hei, set, set, ya. Hei, set, set, ya. Ya. Nih, golok lu gua ambil, ntar bini lu gua ambil. Kasih tahu, kasih tahu. Bininya dia ada 4 bang. Oh, op, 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 op. Parkir. Lu mah gondrong doang. Males gue. Oh, ada tuh. Apaan sih lu ah berisik. Ya. Hei, hei, set, set. Awas. Pelan-pelan. Ayo bang, maju bang. Ya. Maju lu. Oh, jadi lu kerebutan. Iyalah. Hei, set, set, set. Hei, hei, set. Ini lu kan. Hei, Diam, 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 diam. Semua. Diam, diam, diam. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.